dengan mata pelajaran mpos. Baiklah, di sini saya akan merakit PC Building simulator di laptop. Baiklah, pertama-tama kita klik aplikasinya terlebih dahulu. Selanjutnya kita pilih New Game dan kita pilih Select a Workshop-nya yang pertama. Dan di sini saya mau memilih case-nya terlebih dahulu. Di sini saya pilih case yang NZXT H510 Mid Tower. Selanjutnya saya bawa dan saya letakkan di meja, lebih tepatnya di samping laptop, dan saya membuka PC case-nya terlebih dahulu. Selanjutnya saya remove semuanya terlebih dahulu, dan di sini saya memilih studi kasus 2 mid range Intel LGA 1151.
Wassalamualaikum